Tadi kita udah strike 2 ekor, 3 ekor sekali tarik, sekali strike, sekali sambaran. Dapat sambaran dari ikan kakap, kakap putih beserta kerapu baboon. Alhamdulillah rezeki kita hari ini guys. Oke, tetap stay tune terus di Natuna Fishing Fish. Terima kasih bagi yang sudah nonton, jangan lupa subscribe ya guys. Dan bagi yang sudah subscribe, yang sudah berlangganan, nah, jangan lupa komentarnya, beri tanggapan gimana keseruannya mancing di laut lepas dengan menggunakan teknik handle fishing, teknik manual ya teman. Oke, tetap stay tune terus di Natuna Fishing Fish. Bersama saya Dedi, nama asli Dedi, mempunyai channel YouTube Natuna Fishing Fish. Alhamdulillah rezeki hari ini teman-teman, berkat doa anak istri mungkin teman-teman di rumah. Alhamdulillah rezeki hari ini. Oke, tetap stay tune terus di Natuna Fishing Fish. Let's go, take it out.